joñjoñtak ioon eba kaebuñ jān ḷō in. Koṃ lejoñjoñtak ioon eba kaebuñ jān ḷō in. A jidiñ itaḷ iṃan eo itaḷ tọ eo a tọ e jidiñ itoḷọk ijab likaḷọk jidami pim. Ṇa kabwij lañlañ in ñe im nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba paitole jijet liej. A inene jeplik towaj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej im katooj āindein nene, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men kein ej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃḷeḷap bwiroro pinnin jikajekjeki, jenoen jikajekjeki in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ ri-kwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani ri-tiliē, ri-tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlọwi eañ a kwōlọwi rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko bikbik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōmro, litabwita eo, litabwita in im ej jikrōk in, toon in ej in tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bōk ie, bōk naaj jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa im ekwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkun kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Alele TV program, eṃōj an bar jikrōk tok mejatoto in ad. Ṃokta, ikōṇaan bōk iien in ilo etan management eo an Alele, kab aolep ri jerbal ro ñan am welcome e koṃ im karuwainene koṃ ro ioon duty in im eṃōj aer jitōṃanṃan ippān program in ilo ad wōj naaj bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk āinwōt ilo iien ko remootḷọk ñan ad kaṃōṇōṇō koṃ ak karoñ koṃ im kwaḷọk ñan koṃ ak kōjeḷāik koṃ aolep men ko wōj program in ej eṃṃakūt ie ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ad kab ilo peḷaakin laḷ in. Jej kajijet tok eok ilo tōre in kiiō bwe kwōn pād ippān program in ṃaanḷọk ñan ñe ejeṃḷọk āinwōt ke elōñ men ko bwinnid im rej jarjar tok jān mejatoto kein ad make renaaj jarjar ioon mejatoto in kiiō ilo jọteen in rainin. Kōn men in bwe kwōn maroñ juon eo enaaj eddeñaakḷọk an kōḷmānḷọkjeṇ ikijjien kein bwinnid make im kaiñaakḷọk eok make ñan bukwi im tọujin iiō ālikḷọk jān rainin ñe kwōnaaj loi kōn mejaṃ, jouj im likatōttōt iturin TV ko nejiṃ im pojak ñan aṃ koba ippān program in ilo an naaj eṃṃakūt kiiō. Kiiō jenaaj jino bwilikṃaan program in ad im ioon mejatoto in epād ippād jeran al eo ebwe an eṃṃan aer kōn al im mejḷọk idiwōj, ajri ro nejid jān jikin ājmour eo im rej ṇa etan jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour, naaj bōktok er bwe ren kōpeḷḷọk juon al ilo iien in. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jọdikdik ñan jọdikdik ilo ājmour. Ālikin ad wōj roñjake al eo ekar bwilik ṃaan program in ilo jọteen in rainin. Kiiō program in enaaj bōktok eok iuṃwin title in Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa. Ilowaan naaj kōjepḷaak kōj wōj ñan collection eo an Jook in Tebruṃ, ijo im ekkā ad wōj lo pija ko rej kōṃṃan ie, kōṃṃan iuṃwin iiōlōñlōñ ko wōj remootḷọk ioon aelōñ ko kajjojo ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Im ilo pija ṇe koṃij reiṃaanej im lo kiiō, kōṃṃan ilo 1912 ilo aelōñ in Likiep. Im ḷōṃaro ṇe koṃij lo er ilo pija in, ej ruo eṃṃaan in Ṃajeḷ in, men eo wōt ejab alikkar etaer. Program in ebūroṃōj bwe ejāmin kwaḷọk etaer kab nukun ko aer, ak men eo eaorōk bwe jen kalimjek er kake ilo ami reiṃaanwōj im loe, koṃ naaj lo rej kōṇak style in Ṃajeḷ, ak style ko ad makmake ilo raan ko ṃokta. Ke ejjañin kar itok nuknuk ko kōṃṃan jān kwōtin im jelōk im men ko āinḷọk wōt. Eñṇe kar nuknuk ko an eṃṃaan kaṇe. Eḷaññe ejiṃwe ad wōj keememeje ilo wiik eo ḷọk, program in ekar bōktok ruo jiroñ in message, ro im rekar kōṇaki style ko an kōrā in etto, im elōñ armej raar kanooj nōbar erro kōn aerro kar kakeememej kōj kōn style ko an kōrā ro jined ilo raan jab ko ṃokta. Eḷap an aiboojoj im eṃṃan. Ejjeḷọk ṃan iien jaar juḷọki ñan e, pilitok wōt jān raan bōb ko im āji im kōṇaki. Rainin epād iṃaan mejāmi style ko an eṃṃaan, āinwōt ami reiṃaanwōj im lo ḷōṃaro ṇe ruo, erro ej kōṇaki ekpee kaṇe aerro ijeṇe im jeḷto, ej nuknuk ko an eṃṃaan ilo raan jab ko. Ewōr ad kōtmāne im ewōr ad jeḷā kab tōmak bwe armej rein eṃṃanḷọk kijeier jān kōj. Ejjeḷọk aer inepata kōn jabdewōt bwe ṃōñā epojak, ejjeḷọk wiaiktok, ak kōṃṃane tok wōt im ṃōñā. Dān ejjeḷọk oṇāān, ni im mā im bōb ejjeḷọk oṇāer, nuknuk im men ko ṃweiukwier ejjeḷọk oṇāer. Men eo rej inepata kake deo bwe ren ṃōñā. Im eṃōj an Anij kanne turier kōn ṃōñā. Ṃōñā ko kijeer rekar ikkāāl, im ejjab āinwōt ko kijedeañ rainin. Men eo jej ajḷọk kōn ad kar juḷọki ko bwinnid make, im ṃanḷọk, im bōkitok ko ejjab ad, im mour kaki, im ilo iien in jejjab maroñ juḷọki. Likao ro nejid reban joḷọk jikka, rejāmin joḷọk dān in kadek, reban joḷọk aer kappok aer juuj im jitọkin, reban joḷọk aer kappok jerọwiwi ko raiboojoj, barāinwōt kōrā ro, ak kar baj aḷap ro adeañ, ekkar ñan men ko Anij ekar letok ṃweiukid im ṃweied, erraṇe, koṃij reiṃaanwōj im loi kiiō iṃaan mejāmi. Ewōr ke inepata? Eṃor ṇe jerọwiwi ak ekpee joto a bar āj juon. Eḷaññe kwō bōk 8 aṃ ni eded ekpee, eḷọk 8 iiō in aṃ kōṇaki. Ejjeḷọk apañ. Ak system eo jej mour ie rainin, eḷap an kabūroṃōjṃōj im kaejḷọkḷọk. Bwe ilo naan eo rūtto ro rekar ba boñi ḷōmato, eo eju mejān emour, eñṇe jej mour kake rainin. Eḷaññe eju mejaṃ, kwōmour, etōprak aolep men in kōttōpar ko aṃ. Elōñ aṃ nuknuk, elōñ aṃ ṃweiuk, elōñ men ko kwōj kōttōpari rainin. Ak raan ko ṃokta, joñan eo juon, ejjeḷọk kalijekḷọk. Inepata eo aer deo, ta ḷōṃa jenaaj ṃōñā ta kiiḷọk jidik ke jeṃōkin ṃōñā mā, ekwe kiiō rej ba aojek, ak men ko āinḷọk. Eñin men eo dein ej kainepataik er. Ebar ejjeḷọk. Jen watōk ṃōk mour raan kein kab raan ko ṃokta. Im eḷaññe eṃōj ad lo miro in jejjet im jiṃwe eo, ekkar ñan ri letok eo ad wōj Anij ḷapḷap, etke jej jab jepḷaak ñan e? Ejjeḷọk jorrāān, rejāmin buuk kōj, rejāmin kalbuuji kōj, koot ko reban ekajete kōj ñe jenaaj jepḷaak in kōjparoki ko ad. Āinwōt aelōñ in Iap rainin jenaaj example kake. Elōñ aer bar jikin kōṃṃan kien. Rej style in pālle ilo tōre eo ekkar. A eḷaññe ej ṃōj aer diwōjḷọk jān jikuuḷ ko im bōki degree ko, rerọọltoḷọk ñan Iap im kiliplipi jerọwiwi ko im kopā ko im jutoḷọk im kōṇaki ekpā ko aer in ko. Kwōḷak in im itok kwōj ḷōmṇak ejjeḷọk aṃ degree. Ak ejjab wōt ke ruo degree in taktō. Ak ej rọọl ñan men ko bwinnen. Ejjeḷọk inepata kōn kọpe, necktie im men ko eierḷọk wōt. Eḷak itok kien bwe en iten ba 20 nautical mile, rej lōñḷọk er wōn ear ba, jeṃḷọkin nautical mile eo aṃ im jeṃḷọkin mejaṃ im tōrere ilañ. Ejjeḷọk juon laḷ enaaj bar iten kapilōk kōm bwe kōmin rọọl ñan men eo ej ba kar jekjekid men in. Ak jejoḷọk kajin, jejoḷọk ṃanit, jejoḷọk jeḷā ko ad, jejoḷọk aolep men ko bwinnid. Āliktata, reiṃaan waj ṃōk, jej juḷọk ekpā ko ad. Ekabūroṃōjṃōj. Im Alele eṃōk in ro jeṇ im ro ḷọke, im kōjeḷāik eok bwe tōre in jepād ie, emaroñ in point of no return ilo kajin English, ak kajin aelōñ kein, jeḷā in waan pit, jejāmin bar rọọl. Je too late, too late in lōñtata. Im eḷaññe jej ḷōmṇak bwe ej wōr wōt iien, ekwe, jouj jen kobaik ad wōj ḷōmṇak ippān doon, kobaḷọk ippān jikin jeḷāḷọkjeṇ ko ad, jikin ājmour ko, kab jokwe rej bōk eddo in aolep mour an armej, im eṃṃakūt, im kūk im kōmājojo im jepḷaak ñan e, bwe jen jab bar lo ata jeṇ im jeṇ ilo mour. Ekwe jenaaj door wāween in kiiō, im wōnṃaanḷọk wōt. Im ilo iien in, āinwōt ad wōj kar jiṃor roñjake, bwe ekar wōr juon Festival of Art, ekar kōṃṃan ilo Samoa. Ekwe, jar eo ekar itok jān Western Samoa, ñan kar Festival of Art in me Ṃajeḷ ekar ilọk ñan e, errein ijin kiiō ioon mejatoto in, jenaaj kajjioñ ṃōk leḷọk mejatoto in ñan er, bwe ren kajjioñ ṃōk kōṃṃour ñan kōj, ikijjien kōṃṃour jekan aer i aelōñ jekan. Jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ri Samoa ro, meñe kar ioon Australia eo ettoḷọk jān aelōñ kein, 1000 ṃail ettoḷọk, ak āinwōt ad wōj lo aer limo im limotak iṃaan mejed, jenaaj leḷọk naan in kaṃṃoolol in ad ñan er. Ej ṃōj in ak kiiō jenaaj leḷọk iien in ñan Marshall Island High School, āinwōt ami jeḷā ke ilo TV program in an Alele ioon mejatoto, elōñ iien jej roñjake news jān Marshall Island High School. Kiiō iien in, iien ad wōj roñjake news jān jikin jikuuḷ eo an ajri ro nejid. Iọkwe koṃ jān speech class aṃ ilo Marshall Island High School. Ilo tōre in, ña Brady Langrin, kobaḷọk ippān ḷaddik eo juon ṃōtta, Heinrich George, kōṃro ar pojak tok ñan aṃro bōktok news im meḷeḷe jān Marshall Island High School. Ilo tōre in, inaaj leḷọk iien bwe Heinrich George en wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik meḷeḷe jān campus aṃ ilo Marshall Island High School. Heinrich George. Koṃṃool Mr. Langrin. Inaaj itok ñan aō kwaḷọk news im meḷeḷe ko jān campus eo an MISS. Ilo Wōnje eo jeṃḷọk, February 16 raan, ekar itok juon aṃ ri-lotok jān Virginia, im ekar kūr eo, ekar itok iuṃwin kien eo ad ilo aelōñ kein ad. Ḷein ej etan in Rocky, im ej itok jān Virginia, ak Prince George, Virginia. Im kien eo ad ilo aelōñ kein ear kūrtok ñan an jerbal ippān armej ro ewōr problem ikijjien drug abuse im alcoholism. Ear jerbal make ippān im ekar jerbal ilo army eo ilo āinwōt juon officer ikijjien alcohol kab drug. abuse. Ekijoñ tak ñan Kuwajleen im jerbal ippān army eo an Kuwajleen. Im ewōr jikuuḷ college ko kar deḷọñe āinwōt Rochester School of Alcoholism Study, Yale, UCLA kab Duke. Ḷein ej katak ikijjien alcohol ak dān in kadek im uno ko rekajoor. Eṃōṇōṇō in jipañ armej ro im rej elōñ aer problem ikijjien alcohol ak dān in kadek im rejjab maroñ in kabōjrak aer bōke jān raan ñan raan. Alcohol, ej kwaḷọk bwe alcohol ej letok elōñ kain nañinmej im problem ko ñan mour kein ad. Ej juon poison im elōñ iien ej kọkkure elōñ armej. Elōñ armej rej mej jān alcohol ikijjien aer idaak im jab maroñ in kabōjrak aer idaak. Im ear kwaḷọk bwe ñe ewōr problem ikijjien alcohol, eṃṃanḷọk ñe jej pukot kilen ṃokta jān an erom juon problem eḷap. Im āinwōt juon eo im ej jerbal ikijjien alcoholism ak drug abuse, eṃōṇōṇō in jipañ elōñ armej. Im ej āinwōt juon eo im eṃōṇōṇō ñan an jipañ armej ro im ewōr aer problem ikijjien alcohol. Ej kwaḷọk bwe elōñ iien jej idaak im ilọk eḷapḷọk jān ad, eḷapḷọk im jet iien jej jab maroñ in kabōjrak ad idaak. Ak ej kwaḷọk bwe ñe ewōr armej rot in jen bōjrak ippān, kwaḷọk im jerbal ippān im katakin ikijjien men ko jemaroñ bwe en kabōjrak alcohol jān an bōke. Elōñ ri ṃṃan rej bōk alcohol im luuji mour ko aer ilo aer make commit suicide ak bōk mour ko aer make ikijjien aer inepata ilo iien eo rej idaak im rejjab maroñ in make solve problem in jān er. Im ḷein ekar kwaḷọk bwe elōñ men ko jemaroñ kōṃṃani ñan ad kabōjrak alcohol. Eñin ej jeṃḷọkin news jān MIHS campus, koṃ kanooj eṃṃool. Iar kaṇe jet iaan ṃōttan news ko Marshall Islands High School, ajri ro nejid raar kōpooj tok ñan aer kobatok ippān program in ilo ad wōj bōk limo in doon ñan kōjjeḷāik doon aolep ṃakūtkūt kein wōj rej peḷḷọk, ejjab ipeḷaakin Ṃajeḷ in wōt ak ipeḷaakin aolepen laḷ in. Joñan eo Alele TV program emaroñ tōpari. Ekwe jenaaj eṃṃakūt kiiō im leḷọk ṃōk iien in ñan ri-jikuuḷ ro jet nejid jān Roñroñ ñan aer bōktok jet iaan kōṃṃakūt ko aer ilo iiō eo ej jeṃḷọk kiiō im kōṃṃakūt kaṇe koṃ pojak in loi men ko raar kōṃṃane ilo jet iaan iṃōn jar ke ilo district center eo ad wōj. Jouj im lale ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ajri ro nejid jān Roñroñ. Ālikin ad lo eṃṃakūt in al eo raar jerke ñan kōj ilo iṃōn jar eo ilo Uliga ilo iiō eo jeṃḷọk kiiō. Im ilo iien in kiiō, jekōṇaan barāinwōt jiroñ koṃ bwe koṃwin kọkkukkwaj iturin TV eo ñan ami lale kōmeḷeḷe kein renaaj itok kiiō ikijjien men kein me jar kein rekōṇaan itok jān aelōñ kaṇ ri mālōtlōt rein me jej ṇa etaer scientist rein. Im kōmeḷeḷeik kōj kaki ilo aer pād ilo mejatoto kein ad jān ñāāt ñan ñāāt. Im ilo iien in, elōñ iaan men ko ilowaan Alele eo, etto ami item aluji, ak koṃij jañin kar lo meḷeḷeier. Ij itok kiiō bwe inaaj kajjioñ kōmeḷeḷeik ñan kōjwōj. Āinwōt eṃōj aō kar ba ilo jet minit remootḷọk ke ioon tebōḷ in koṃij lo ijin elōñ men ko bwinnid im rekar pād ijekein im ej ṃweien rūtto ro ad jān etto im etto. Kiiō ioon tebōḷ in koṃij reiṃaantak im loe ilo kaḷañjab in tuṃaan tata rej jet iaan ṃaṃar ko kōṃṃani jān libbuke im ṃōttan aded im men ko rej mour ilo jet. Er kein me rekkañḷọk jabweer im koṃij loe rej pād ijin ṃaantata, kaḷan in ṃaantata. Aolep men